Asa Marieta Jared Onchali Irere omo president ya bodaboda Kisii County na inche ono na omiranire na abara ibane ase ofisi ya nene ya county ya bodaboda igaso muchibo songo igona asokire maiso marore gotenena kugikeria amang'ana aria agendererete ase county yetu ya Kisii ale gosaba asa masikania manene chi politician chitige amang'ana ya barundi ba bodaboda sinje bodaboda ne biashara abamura abagendere kweri risiki yabo esenge njonto maetenga some politician basoana nira sector ya bodaboda aso muchito Kisii County kobagana abantu baito kwerigeria amang'ana chikura 2027 na kinara gusababa na siasa berusi pi asa amang'ana bodaboda batige bodaboda yetenerete asa amang'ana yagenderete muchito bosongo ngagete ofisi esiekire inchinatenega na confirming office esiekire ne ya municipality yemo office inde county ngima including bage ya Kisii County nere open and negenderete amang'ana ye biashara inande ofisi yite sikira municipality gotu asabira serikali ya national government intue tole hand in hand kubwaterana nainwe na kokore egasiamo nainwe kurwaso emu president itoigoro gocha se Kindiki gocha se mu county commissioner no mu county commander igotoramo nande tutete gokore egasiamo ne serikali of the day igona aligo korwe woni yenene aso yo mindu ndori ko bagukwana omweshimiwa Silvanus Osoro bodaboda ne sector wata abantu bali more than 90,000 Kisii County otoya masikania manene otosike ndoto tige ya serbe to gendere sengenjo tinkagere tinga onde na rogorete pigipi toena na masikani lakini onye kobwate gento kego konyo mwana bodaboda to kereta semesa okerete maisomaro atokonya bana bodaboda kubwa gututumania to genderete no mbone biasara bito buna bona bana ba municipality igo bachandegeta abande baroro sana igo na gikeirie gentekia mono sana amang'ana arete tu muchando igoro ya chireflector go tu current step ne board ya bodaboda Kisii County tokoigwana na kire sub county tu are ekara municipality ya sebwate ekara ya blue chi sub county chine chibwate green chinde right green na chiri chine chira korosi bintu byabo ekere etu atagete kire sub county tu are na rio mochoko rabe ne bintu tu na litoko manya omuntu yonga yaro sub county kiarwa amorembo gendere aba muraba ito babo songo ba municipality na basabire mobe komorembe ndogenderete gofuatilia mono mutigana amang'ana chimbosters ndubwata abarai bari bandia bari barusitwe birogo na bagenda ko ni site ya muraba itoga wete se municipality tuabatebiri bategerere baganya chinga kichi abarai bande baro onye kali chingurwa chabe kama masakara inga kiyo bachori bore achoro lakini sebono barundi baito chinga kichinyororo bagenderere gokora oburundi bwabo ase enze muchito bosongo ego amang'ana imbosters na aratu chandre mono amang'ana discipline nimanye tinga omochando onyobete ofisi yetu ya municipality mokeiga municipality igere one of APC yani ase Kisii County esengenyo yetu bwa sub county kianda tokometa municipality chaba 10 onye mochando beta ofisi elia abantu bale goitwa bono tuabekire mupango muya tuomerani na county commander tochitokoro mukutano monene paka county commissioner na stakeholder responsive ba bodaboda county ngima toigwanane ngakia mang'ana ya uchikoba municipality nero ya echake ko report gocha head office ya Kisii County nalitora manye gona sabira mabera onyondo mocherwa onyondo goserwa se county yetu ya Kisii kina sabira mabera bono president ya bodaboda Kisii County ntoche toreke bisha mang'ana inane to ndreto ko yabwati buya igo gento nariko basa mobe komorembe ase sector yaito ne biasara bito bigenderere egera omurabande bakane chironi ase omocheito o Kisii County na sabira mabera manene igo nara inabwata seri tukuri arero kuru ofisi yaito ya main office ya Kisii County bodaboda biya mono asa Marieta nenkoro kuchafet mosoti inde speaker ya bodaboda Kisii County igo na bete igoro no moichano ekero nanyorete mbekire ase mitandao ng'ang'endete kobanga maandamano Agusii lakini tali amaandamano twarenge kobanga intu abana bodaboda intubwate amagenderero ao president yeito ya Gusii ya bodaboda ekoro Jared Onchali Oirere igakwanete no mu county commander o police tokaigwana nanga toende tomorore ankyo mambi ekero yaika mambia agatotena tobwatiri baga tomorore marogoba ekero togenda kobanga buna togochikomorora tokarora emitandao erikire ng'a ekotogenda kobanga gochikorora maandamano intete kobatebia bari mokorika emitandao
enchera murigete ng'ane chibesa tokoenana ntobwate chibose nimbwate chibunduki na mang'ana na mange genda ari DCI onye kore kose kobwato bomaene boisaine onyare koba gokorike statement yao na goteba buna chibunduki echombwate gose buna tobwate buna bodaboda na ando eresere onyare koeresa boronge buno manyete igoro bodaboda ekobanga maandamano egia kabere into buna bodaboda ntobwate chisako uziengema abu eyemo yabo ere ya Kisii municipality ase obisi itesiekire ya municipality nturabanga maandamano gose nturabanga kende gionsi igoro yokigoro obisi eria ritukuria rero igotwachire paka ase county commander DCI omanyene no arenge aba askari beng'encho bonse no barenge toigwananire ng'a togende gukwanira na ntu abanyene toigwane ng'ana ki obisi eria ekoigorwa ase encherere ndonge etari ya maandamano nonya na abaskari abo abanene bonse natoire batebire ng'a ekero toigwananire ntochitokora omokutano na county commissioner abana bodaboda barai bonse gusiengima toisaranse toigwane ng'a ki obisi ekoigorwa egia gatato ntobwati bobe bonde bwensi na banasiasa bande bonse ntobwati bobe bonde bwensi no mo president ito o Kenya William Samoei Ruto ekiagara nere twakirete chikura into abana bodaboda na hande nere omuraia seboniga konya gutubeka nsemo ng'a tore chiguni tore chi abantu toko bange binto ayore tayari ritang'ani omochumbe obugirango bweka okoroku osoro Silvanus nere ogotorusanania mone president yeito ya Kenya William Samoei Ruto gogotebia omoshimi wa osoro genda origererie omanyanga yosirerete konya komnyoki omugabana oito Gusii omugabana ere na omo president igo bako kora egasiamo ng'aiya yokorwera wansa goteba ng'a nande ng'a omugabana tari no omo president ekero bagukwana chisimi nore ekero bakugamba nore gosota getobo Roma egwanchera na ng'ang'a mobare ekero gwansire kubeka kubagana Gusii na goita abana bao ba Gusii okotoretera chesio Gusii segiete yo kende yonsi getayo gwateba na maandamano tokobanga no manyete ng'a toise kubanga maandamano ayo manyene tokonyara tokotacha Gusii ekiagera toise gutaka ng'ango banga tore nabo tokobanga nande tokotacha Gusii titori boba nande tokuoboeti nonya mbo girango yoka nabo rabe toyetacha ekero twamwire into buna abarai ba bodaboda ng'a totacha togotacha lakini into nturabanga nande nturaba tayari igo tutagusaba no koboko gwokobe bwanche otige koba omurai bodaboda obo omurai obugirango bwabana inchi bonsi kwa jumla mbuyamono nande ntumira nenga kiende asamareta ngoro ku Moses Ondiek mokonyi bo munyakerogo aso mochio Kisii municipality nje gongenderete gukumi egekoneke genderete ase town yaitu abana bodaboda bari tokorambata gete services equally chiri tware korugochi ase bari bona ga development njire tware kubeka stages wetoro obisi eri yaitu bunesie kire gente getenenire mine is to ask the national government ng'a nkaki kiturabe togotama kirengaki ekero bodaboda egochamo kokore e system iri etakere na gokonya bana bodaboda kwanyora ng'omonto ochirera as individual otagete supremacy otagete kweoro kibuna bwate powers chia ching'ana otumeka chinguru echi gosieka obisi ya bodaboda tore independent lakini toga support the national government gekara ntutu agete chikura wigwate even the president only na ateneta agatebanga serikali ne yabana bodaboda na mama mboga bono iga yaonchokire yabere etabauti no muntu konyetumeka no mung'ao tari president yeto ya Kenya no muntu otagete gotumeka chinguru chia ebene goto disturb. I'm requesting international government erigererie eto igorero office because we need to give services to our people ntori bibago tutori bantu bakora we were being elected tarehe 17 mutenyu 2021 people they were there we were being elected by the people ntoru etimeteme a system ibata ete ko toretera in place ntuntonye tageti so we are requesting obisi igoro to services gekara development rere tware gukora bono igete nine and I'm requesting abana bodaboda by municipality yaitu babe kam baturie bagibuna bagendete guturia igo ntori basari abantu baitomba akwete tugaisaneka no gukwa bono gati tubange tisegiende yonse buna propaganda ba abantu bagotari so we are requesting obisi igoro to services buna borongera kini abantu ba minto mwezi ipi mo baba pore mogendera ase biashara kila kitu tunaomba itakuwa salama lakini nende ogo sabo koitongoringa ki obisi yaito ebe opened as soon as possible so that to give services gochia sabantu baitombiamo.
Charles Miogo omochairman Kitutu Chache North Monyerero Ward. Nigo nare goteba iga yabeire gento kio gokumia no kondokia kera rituko tokoigwa chiguni Kisii County. Buna intu abarai bali motoriregerereti. Na bayare kunyarekana toreta bana pota site ya elibu design nonye Kisii County njarenge gokora biasara. Ntomanyete gaiga nere capital city yo Mogusii. Lakini tito gwanja abana siasa baje gutumike bichana bya boda ikiagera mbanya koreta abana babo. Intu abatugukwana egento tokonya gotaibunga twakorira maandamano. Ntu anya gokora maandamano andonsi ntu anya kubanga. Lakini bono tugucha twakumina ki mbantu kiaba bakogenda babanga buna bono chusi mwaro cha abana baito bakuminyokigwa. Chiri breakta chigo chwerigwa. El breakta lintu amanyete nja atumikete ngaki ya siasa gere buru. Lakini intu ntori mangana siasa oisa koligererino na mabati abekire Gusii municipal igara mabati ya buru tugateba kire county etware uniform egere tomanye ngaba ibi bali bagocha kuitoibera Gusii mbara byaba lakini nyuma totara akore ebyo chinyangalika chiri chiarengo obisi chiamanyire goteki that advantage wansa goita abana baito na gochweri chiri breakta bono abantu aba bagochweri ningo kobasa sponsor omwesimi wonsoro ntuigwetenga nore behind gakiaye oyoro mwana omoke naende majority ali bunge nchuki maso ototebinga nobogaba notagete 2027 onye kubuga netinga kiteraika ngakitorachi kogochoronye gogotobangire bintu binga bunebi tiga abana baito banyoro omorembe naende twatebirega omo county commission abantu mbaro bakonya gokoretera mangana mabi ntwatagete kurikari rube togotebinga ntwarenge 30 system no embono buna togokwana iga tole na wasi ngo ikariri torabe na wasi abantu tole seito Kenya Diori bonanya togo twara wasi mutonganyi korwa mutoire nse ngao igo twateba buna barai kwansera rero na kogenderera sike sector ya boda na tiga gutumia mangana ya pota kiregento egere muto mumise bichana bikwerigeria nche na rayo ngagerete nari gukwana babonsi bakwane ngakichigo isana tiga totigera abande na barabu bakwane lakini ringane ri obororo bonene mbuya mono. Samarieta Moses Karanja kuru sauti mugirango chairman itangani enare gotebana tiaturare ya pore sengenjo gosiyo mo former chairman wito Wilfred Omoke esengenja gumu basukano litukoria Jumapili igasaba girango bonsi nabarai babo girango tiaturare ya pore asaya atonyorete yendo gende ya kabere inche muno mugirango no twarenge county ase county commissioner nigo togotebana omoreme no bosongo nonde wesi okori sub county chinde achore mete konya twabira wasi amangana achete mna onde wesi okori sub county echangisoni no mwere agwekerie customer aki tukaboria sobororo iga era bano muroire kwabwate no gwekerie changisoni nyagitani jire changisoni igere capital ere municipal gatigati uikogende bakororo igo amangana ali obwa babwarenge sub county chinde na toriko soe town ime ni nchu ono bolimo bwarenge na mangana ande abekira yo bolimo na chi office chons chia siekiru iga ni gotore office yetu ye sub county ya Kisii County office siekia ne yemo esengenjo botanda nuboke lakini twakorere ngo neche igoru iga abana ba minto bosi abana boda bosi ni nchu town lakini tori ogocha gokorero ninto monto kana kobwate customer ni nchu ororo nando okore suguri chia kwabwate ayoira ne boronge igo egendo kenna ruchi gokora ngoteba ngeri ngaki pota nigo toraba enyombe yemo tusikane chipota Jones tioja kobekero mopaka na ayore asegete nawo yara asegete nigo tore nyombe yemo egendo getobege tamo echipigapigi na abari kanira bara bonsi ba Kisii County morega ndubwata matanga kero gocha kwa ene yo minto mo karibu mwesi.